Иккиэлэспит куоскалар, ханыыласпыт дьуостар манна чороҥ соҕотох фигурканы булан көрбөккүн, бары пааралаахтар. Марфа Михайловнаҕа айан өйдөбүлүн быһыытынан уонна бэлэх-туһах буолан кэлбит таас оонньуурдар дьоллоох түгэн тосхойоругар дьүөрэ буолбут курдуктар. Күтүөт кэлиэҕиттэн күтүөтүм ийэтэ ходоҕойум мунньуһуккун дии элбээбит аҕай диэн кини өй уган онтон анаан дьэ мунньар буолбутум. Пааралыы фигуралары мунньаммын арааһата игирэһиэннэр кэллилэр дуу диэммин эмиэ туора бар тибээстээх быһалаах дуу диэн хадьара саныыбын бэйэм испэр. Ыраах айаҥҥа сылдьар тимир көлө аргыстаах эр дьоҥҥо кынат уонна тирэх буолар уһун суолга таптал сылаас тылынан алҕаан атаарар кэрэ аҥардар тэрийбит быыстапкалара бу өссө биир көрсүһүүнү байыта сэргэхситтэ. Аҕам эмиэ уоппар, кэргэним эмиэ уоппар, кэргэним аҕата эмиэ уоппар. Ол иһин оттон бары син биир этим кыра эрдэхпиттэн син биир туох папа айанныырын иһин көрөбүн хайыыбын булла дии. Папалар ханна сылдьарын билэллэр, онно ханнык улуустар баалларын эмиэ соответственно билэ сылдьар булахтара дии. Хоту ханнык туохтар баалларын диэби курдук. Үчүгэй сибээс баар буолан үчүгэй. Постоянно наар сибээстэһэ олоробун диэбит. Түөрт сиэннээхпит, кинилэргэ көмө-тирэх буолан папабыт барарын кэлэрин кэтиибит. Кини кэлэринэн барарынан, кини турарынан олоробут буоллаҕа дии. 2016 сылтан түмсүү быһыытынан киэҥ далааһыннаахтык үлэлиир Таатта дальнобой түмсүү эр дьоно бу күн доруобуйаларын туругун көрдөрдүлэр. Улуустааҕы киин балыыһа эмчиттэрэ өрүү иллэҥэ суох идэлээх дьонтон хааннарын аналиһын ыллылар, сүрэхтэрин тэбиитин түһэрдилэр, хааннарын баттааһынын бэрэбиэркэлээтилэр. Халайааччыбыт Кутукуутап Никифор бэйэтэ бу туруорсан, бэйэтэ мунньан бу хайаата ньээнэн киниятан улахан махтал. Онно бу бары доруобуйабытын ол сылдьан эрэ айанны сылдьан кыайан көрдөрбөт буоллар. Ол да иһин ити хата маннык тэрээһин буолбут өссө үчүгэй курдук. Үрдээн кэлэн бэйэлэрин туруктарын хайыылар бэрэбиэркэлэнэллэр Ыраата барбакка бу көрсүһүүттэн суоппардар предпринимательство сүнньүнэн мунаарар ыйытыыларыгар чопчу хоруйдары ыллылар. Таатта дальнобой диэн түмсүү баар буолбута мин да үлэбэр бэйэлэрин да иннилэригэр ааттаах үчүгэй бу туох туох буолла диэххэ наада союз түмсүү тирэх буолла диэххэ наада Инник курдук бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр, ити даже программалары кинилэр бэйэ-бэйэлэриттэн бу билсэллэригэр да бу маннык программа баар эбит бу ким эрэ бу Роман кытынна, Вася кытынна диэн бэйэ-бэйэлэриттэн билсэннэр, биһиэхэ кэлэннэр ити программалары кыттаннар, бэйэлэрин расходтарын толуйтараллар. Үксүлэрин киэнэ бэстилиэнэй наҕараадалара Сэбиэскэй Союз саҕана эбит диэн аһаанна биһиги бу Людмила Семеновна Никифор Леонтьевич буоламмыт былаан туруорбуппут. Биһиги дьоммут бу үлэлиир үлэлэрин сыаналыыр наҕараада хайаан да баар буолуохтаах диэн оннук сыал-сорук туруорунаммыт бу үһүс сылбытын үлэлэһэн кэллибит. Бу курдук ыарахан уйуктаах көлөнөн таһаҕас тиэйэр хоһуун эр дьон уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин сомоҕолуур биир тыынныыр түмсүү сэргэх, көхтөөх олоҕунан олорор.